Bienvenidos al canal de Sonrisa Segura. El día de hoy vamos a hablar sobre un problema muy común que puede afectar a muchos de nosotros, el bruxismo. El bruxismo es una condición de apretar o rechinar los dientes de una forma involuntaria y excesiva. Esta condición se puede dar tanto en la mañana como en la noche, de forma consciente e inconsciente, causando diferentes tipos de problemas en nuestra salud oral y en nuestra salud convencional. Las causas del bruxismo. Entre las más comunes y más frecuentes es el estrés y la ansiedad. En muchas ocasiones, cuando estamos en periodos muy fuertes de trabajos o hemos tenido algún tipo de problema complicado, esto se va a ver reflejado mucho en el rechinamiento de los dientes. Problemas en la oclusión. La mala alineación de los dientes y la pésima mordida pueden llevar al desarrollo del bruxismo. El bruxismo no tratado puede traer varias complicaciones a largo plazo, desde la pérdida severa de los dientes, desórdenes temporomandibulares, dolores en mandíbula y cabeza, y asimismo la pérdida de dientes. Dentro de los tratamientos para poder controlar el bruxismo se van a poder realizar férulas oclusales. Estas van a ser confeccionadas por el dentista y la idea es básicamente que tus dientes tengan una posición adecuada y asimismo no se desgaste continuamente tus dientes. ¿Cómo corregimos la mordida? Mediante ortodoncia o cirugías podemos corregir o alinear nuestros dientes adecuadamente para que de esta manera evitemos complicaciones del bruxismo. Si crees que puedes estar sufriendo del bruxismo, es importante que acudas inmediatamente a tu dentista para que pueda darte un diagnóstico adecuado y el tratamiento correcto. Espero que este video haya sido útil para ti. No te olvides de suscribirte a nuestro canal, síguenos en nuestras redes sociales y si quieres saber más de odontología, mira este video. Nos vemos en un próximo video.